အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာ Horror Themes မြန်မာ Channel ကနေပြီးတော့ပရိသတ်များအားလုံးကိုပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ Channel ကနေပြီးတော့တရေပေတာနဲ့တဲထိတ်ရင်ဖူပြုတ်ဝက်စမ်းကျဲအတန်ထွက်ဇလံကောင်းများကိုတင်ဆက်ပေးလျက်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ရဲ့ Channel ကို Subscribe နေပြီးအားပေးကြပါအောင်နော်ဒီနေ့တင်ဆက်ပေးမယ့်ဇလံကတော့စာရေးဆရာကြီးမြတ်တန်တင်ဘာသာပြန်ရေးသားခဲ့တဲ့စတူရမ်းမဲ့ဂျိန်းဆိုတဲ့ဘာသာပြန်စုံတော့ဝတ္ထုဇလံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ဇလံလေးကိုစတင်လိုက်ရအောင်နော်စကော့တလန်ရဲ့စုံတော့အဖွဲ့ကအင်စပက်တာပီတာဒေါ်လ်ဟာယာတုနဲ့ဆိုင်ရင်တော့အတော်အသက်ငယ်တဲ့လူရွယ်တစ်ယောက်ဖြစ်ပါတယ်ပီတာကယာစိုးမှုတစ်ခုကိုလိုက်ပြီးဆိုရင်အစကအဆုံးတိုင်မဆုတ်နစ်တဲ့လုံလနဲ့လိုက်တတ်သူဖြစ်တယ်လို့သူ့ဌာနကဂုဏ်ပြုလေးရှိသူဖြစ်ပါတယ်ပီတာကိုယ်တိုင်ကတော့သူ့ရဲ့အောင်မြင်မှုတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးများစွာဂုဏ်ယူပြောဆိုလေးရှိတဲ့သူတယောက်မဟုတ်ပါဘူးပီတာဟာမုတ်စိတ်တို့ကိုစင်ကြဲစွာရိတ်လေးရှိပြီးတော့နှုတ်ပြတဲ့လူရဲ့တယောက်ဖြစ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့နှထင်နှစ်ဖက်မှာတော့သပင်းလေးဟာငွေရောင်တောက်စာပြုတ်နေပါပြီ။ပီတာကယာစဘုတ်မှုတွေနဲ့ယာစဘုတ်ကောင်တွေကိုတရားသဘောနဲ့ကြည့်တတ်သူဖြစ်ပါတယ်။ယာစဘုတ်မှုကိုကြည့်မြင်တဲ့အခါမှာဆက်ဆုပ်ကြောက်ရွံ့ခြင်းလည်းမရှိ။ယာစဘုတ်ကောင်တို့အပေါ်မှာလည်းမုန်းတီးဆက်ဆုပ်ခြင်းမရှိ။အရှိတိုင်ကြည့်တတ်တဲ့သူတယောက်ဖြစ်ပါတယ်။ပီတာစိတ်ဝင်စားတာကကြီးကျယ်တဲ့ယာစဘုတ်မှုမျိုးတွေပဲဖြစ်ပါတယ်။ပီတာဟာထူးခြားတဲ့ရာဇဝတ်မှုဆိုရင်စိတ်ဝင်စားတတ်သူတယောက်ဖြစ်ပါတယ်။လန်ဒန်ပလိတ်တို့ကိုများစွာဒုက္ခပေးလျက်ရှိတဲ့စတူရမ်းမဲ့ဂျိန်းလို့ခေါ်တဲ့မိမလူစွမ်းကောင်းရဲ့အမှုတွေဟာအရင်တော့ကသူ့လက်ထဲကိုရောက်မလာတဲ့အတွက်ပီတာအလွန်စိတ်မကောင်းဖြစ်ခဲ့ပါတယ်။ဒါပေမဲ့အခုတော့အမတ်ကြီးကလေးတော်ပီရဲ့အမှုပြီးတဲ့နောက်မှာစတူရမ်းမဲ့ဂျိန်းဆိုတဲ့အမျိုးသမီးရာဇဝတ်ကောင်ရဲ့အမှုကိုကန့်ကွက်ကြုံလာတာမို့ပီတာဝန်သားကြီးတာနေပါတယ်။စတူရမ်းမဲ့ဂျိန်းရဲ့ဖောက်ထွင်းမှုတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးလူတွေကတယောက်တမျိုးပြောဆိုလျက်ရှိကြတဲ့အခါအဲ့ဒီအချက်တွေကိုပီတာကထဲသွင်းစဉ်းစားခြင်းမပြုဘဲကိုယ်ပိုင်ဉာဏ်ဖြင့်သာစဉ်းစားတွေးခေါ်ခြင်းပြုပါတယ်ပီတာဟာအမတ်ကြီးကလေးတော်ပီရဲ့အမှုကိုစုံစမ်းပြီးတဲ့နောက်စကော့တလန်ရုံးချုပ်ကိုပြန်လာခဲ့တဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်ဒီနောက်သူကစုံတော့မင်းကြီးကိုအစီရင်ခံနေရင်းနဲ့ကျွန်တော်သိခဲ့ရသလောက်တော့ဒီအမျိုးသမီးလှုပ်ရှားနေတာတစ်နှစ်လောက်ရှိပြီလို့သိရတယ်ဒီတစ်နှစ်အတွင်းမှာအာမန်လူတွေရဲ့အိမ်ကိုမဖောက်ထွင်းမဲတထေးကြီးတွေရဲ့အိမ်ကိုပဲဖောက်ထွင်းတယ်လို့သိရတယ်မင်းကြီးဖောက်ထွင်းလို့ရတဲ့ပတ်စံတွေကိုဘာလုပ်တဲ့လဲအင်စပက်တော်ခုလုပ်ပုံကတော်တော်ဆန်းနေဒါကြောင့်လဲအတွေ့ရခက်နေတာပေါ့မင်းကြီးရဲ့ကျွန်တော်တို့စုံစမ်းလို့ရတဲ့လောက်ကတော့အဲ့ဒီငွေတွေကိုလှူဒန်းပစ်တယ်ဗျဥပမာလူဝင်းစတန်းအိမ်ကိုဖောက်ထွင်းမှုပြီလို့သိမကြခင်လန်ဒန်အရှေ့ပိုင်းကလူအုပ်ယုံတစ်ခုကိုအမိမဖော်လို့တဲ့သူတယောက်ကပေါင်4000လှူသွားတယ်အဲ့ဒီအချိန်လောက်မှာပဲလန်ဒန်အနောက်ပိုင်းကဆေးရုံတရုံကိုလည်းပေါင်4000လှူသွားတယ်နောက်ပြီးတယ်လီပေါ့အိမ်ကိုဖောက်ထွင်းပြီးမကြခင်ပါသွားတဲ့ငွေပေါင်3000လောက်ကိုလန်ဒန်အနောက်ပိုင်းသားဖွားဆေးရုံတစ်ခုကိုလှူသွားတယ်ဗျကျွန်တော်အထင်တော့ဒီမိမကဆေးရုံလို့ဘာလို့နဲ့ပတ်သက်တဲ့အမျိုးသမီးပဲလို့တွက်မိတယ်ပြီးတော့ကျူးလွန်တဲ့ရာဇဝတ်မှုတွေရဲ့နောက်ကွယ်မှာလူချမ်းသာတွေရဲ့ပစ္စည်းကိုယူပြီးစင်းရဲသားတွေကိုလှူဒန်းပေးကမ်းတယ်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကိုလည်းမကြာခဏတွေ့ရတယ်မင်းကြီးအင်စပက်တာပီတာဒေါ်လ်ရဲ့ပြောစကားကိုပလိမင်းကြီးကစိတ်မပတပါနဲ့သူ့လုံပုံကတော့လှပါရဲ့ဒါပေမဲ့တို့အတွက်ကတော့ဒါဟာအရေးမကြီးဘူး။တခိုးဟာတခိုးပဲ။ရာဇဝတ်ကောင်ဟာရာဇဝတ်ကောင်ပဲ။ဒီတော့ပီတာကပြန်ပြောပါတယ်။တခိုးဆိုပေမဲ့တာမန်တခိုးတော့မဟုတ်ဘူးမင်းကြီး။ကျွန်တော်စကော့တလန်ရဲ့ရောက်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းအဲ့ဒီအမျိုးသမီးကသာညံအများဆုံးအကျွမ်းကျင်ဆုံးရာဇဝတ်ကောင်ပဲဗျ။ကျွန်တော်တို့ကလည်းအဲ့ဒီလိုလူစုအကြောက်ဆုံးပဲ။ဒါပေမဲ့အုံနောက်ရှိတဲ့တခိုးဆိုတော့တပွဲတလန်းလောက်တော့လေတွေ့လိုက်ချင်တယ်ဗျ။ပီတာရဲ့စကားမှာပလိမင်းကြီးကအနှဲငယ်စိတ်ဝင်စားလာပြီးတော့နေစမအောင်ကသူ့ကိုမြင်မှုတဲ့သူရောရှိလားမြင်မှုတယ်လို့လည်းပြောလို့ရတယ်မမြင်ဘူးလို့လည်းပြောလို့ရပါတယ်မင်းကြီးဩကျွန်တော်ဆိုလိုတာကဒီလိုပါတွေ့တဲ့လူကသူ့ကိုတွေ့လိုက်တယ်ဗျဒါပေမဲ့နောက်တစ်ခါပြန်တွေ့တဲ့အခါကျတော့သူ့ကိုမမှတ်မိတော့ဘူးဥပမာအားဖြင့်ဗျသူ့ပေါက်ထွင်းခဲ့တဲ့အိမ်လူဝင်းစတင်းအိမ်ကသူကသူ့ကိုမြင်မှုတယ်အမတ်ကြီးကလေးတော်ပြီးလည်းမြင်မှုတယ်ဒါပေမဲ့ तू ကမျက်နှာဖုံးထားတော့ရုပ်ကိုကောင်းကောင်းမမှတ်မိဘူးဖြစ်နေတယ်။အခုကျွန်တော်ဖို့အရေးကြီးဆုံးကနောက်တစ်ချိန် तू ဘယ်အိမ်ကိုဖောက်မလဲဆိုတာသိထားဖို့လိုပါတယ်မင်းကြီး။အင်မတန်ချမ်းသာတဲ့သူတွေကိုပဲရွေးပြီးဖောက်အောင်။နောက်ထပ်လူပေါင်း4000လောက်ရှိတယ်လေ။ဒီလူ4000လောက်ရဲ့အိမ်တွေကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်နဲ့လုံကာကွယ်ပေးနိုင်မလဲ။ तू လုံပုံလုံနီးကလေးတွေကိုလေ့လာရင်တော့ကျွန်တော်တို့အတွက်အနည်းနဲ့အများဆိုသလိုအကူအညီတော့ရမှာပါ။နောက်တစ်ခါ तू ဘယ်သူအိမ်ကိုဖောက်မလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်လိုက်စုံစမ်းနေတယ်။ तू ဖောက်ထွင်းမဲ့နောက်လူဟာជីជីတက်ချမ်းသာတဲ့သူဖြစ်ရမယ်ဗျ။ပြီးတော့ချမ်းသာတာကိုလည်းကြွားဝါတတ်တဲ့လူမျိုးဖြစ်ရမယ်။အဲ့ဒီလိုလူတွေကိုလိုက်ကြည့်တော့လူလေးယောက်ကိုကျွန်တော်တွေ့တယ်။ Gregory Smith ရယ်၊ Carl Sweet ရယ်၊ Thomas Scott ရယ်၊ John Tressa ရယ်
အဲ့ဒီ၄ယောက်ထဲဟာကျွန်တော်အထင်ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဂျွန်ထရဇာကတော်တော်လေးချမ်းသာသွားတယ်ဗျချမ်းသာသွားတယ်ဆိုပေမဲ့နီးမှန်လမ်းမှန်နဲ့ချမ်းသာသွားတာမျိုးတော့မဟုတ်ဘူးမင်းကြီးမတရားနီးနဲ့ချမ်းသာသွားတာပါခုအဲ့ဒီငွေတွေကိုအရင်တည်ပြီးနောက်ထပ်မတရားတဲ့နီးတွေနဲ့လည်းစီးပွားရှာအောင်ပါပဲဗျမျိုးစားကြီးဟော့ဇာရဲ့အိမ်ကိုဝယ်လိုက်တာလည်းသူပဲဒါဒီမကသေးဘူးအလွန်ရှားပါးပြီးအဖိုးတန်တဲ့ပကြီကားတွေကိုလည်းဝယ်လိုက်သေးတယ်အဲ့ဒီသူဝယ်တဲ့ပကြီကားတွေဘလောက်အဖိုးတန်တယ်ဆိုတာတော့မင်းကြီးလည်းဆောင်းပါးတွေစားတွေထဲမှာတွေ့လိမ့်မယ်ထင်ပါတယ်ပလိန်မင်းကြီးကခေါင်းညှိပြီးတော့ပြောပါတယ်အေးကွာရိုမနီရေးတဲ့ပကြီကားတကားတော်သူ့မှာရှိသေးတယ်မဟုတ်လားဒီတော့ပီတာဒေါ်ကကျွန်တော်အထင်တော့ဒီအမျိုးသမီးကအဲ့ဒီပကြီကားကိုယူမယ်ထင်တယ်မင်းကြီးထရဇာဆိုတဲ့လူကပကြီကားအကြောင်းဘာမှသိတဲ့လူမဟုတ်ဘူးပကြီကားနဲ့လေမီဖို့တော့ခွဲတက်လိုက်မယ့်လူစားမျိုးမဟုတ်ဘူးလေရိုမနီရဲ့ပကြီကားတွေကောင်းတယ်လို့သိတာကလည်းသူကိုယ်တိုင်နားလည်ပြီးသိတာမဟုတ်ဘူးသူများပြောတဲ့အကြားလို့သိတာပါပြီးတော့ဒီလူကအလှူတန်းမှဝါသနာမပါဘူးဆိုတာသတင်းတောက်တွေနဲ့တွေ့ပြီးပြောထားတာရှိတယ်အများပြည်သူနဲ့ဆိုင်တဲ့ဌာနတွေကိုငွေချေးတို့ဘာလို့လှူဒန်းတာကို तू ကဝါသနာမပါဘူးရဲ့တပြားတန်ပစ္စည်းတစ်ခုပြတ်မရပဲ तू အိတ်ထဲကပတ်စံတပြားကိုဘယ်တော့မှအလကားထုတ်လို့မရှိဘူးလို့အဲ့ဒီဂျွန်ထရဇာဆိုတဲ့လူကပြောတယ်ဗျာဒီတော့အဲ့လိုလူတယောက်ရဲ့အိမ်ကိုဂျိန်းကဖောက်ထွင်းခြင်းမှာအမှန်ပဲလို့ကျွန်တော်ထင်တယ်။ဒါရီမကသေးဘူး။သူ့စီမှာရှိတဲ့ရိုမနီရဲ့ပကြီကားအမှုပညာမြောက်ပုံနဲ့ဒီပကြီကားကြီးဘလောက်အဖိုးတန်တယ်ဆိုတာကိုလည်းလူတိုင်းလူလူသိပြီးသားဖြစ်နေတော့ကအဲ့ဒီပကြီကားကြီးကိုဂျိန်းလိုချင်မှာအမှန်ပဲ။ကျွန်တော်တော့အဲ့လိုပဲထင်တယ်မင်းကြီး။မစ္စတာထရဇာဟာတွေးဖို့အလွန်ခက်တဲ့လူတယောက်ဖြစ်ပါတယ်။လန်ဒန်မြို့လေကောင်မှာလုပ်ငန်းကိုင်ငန်းများစွာရှိသူတယောက်ဖြစ်တဲ့အလျောက်မနက်လင်းလာတဲ့အိမ်ကနေထွက်သွားပြီးညာမူးချုံမှအိမ်ကိုပြန်ရောက်တတ်သူဖြစ်ပါတယ်။ပီတာကမစ္စတာထရဇာကိုလိုက်ရှာတော့နောက်ဆုံးမှရစ်ကတန်ဟိုတယ်ထမင်းစားကမ်းမှာအရက်မြင့်မြင့်ကိုလုံးတုတ်တုတ်ခန့်ခန့်စပင်းနီနီနှခမ်းမွေးကိုဆင်ကျဲစွာရိတ်ထားတဲ့အေးဆက်ပြားလိုက်တဲ့မျက်လုံးများရှိတဲ့ထရဇာဆိုတဲ့တန်းကျဲတစ်ထည်ကြီးကိုတွားတွေ့ပါတယ်။ပီတာကသူ့ဆုံတော့ကပ်ပြားကိုထုတ်ပြလိုက်တော့ထရဇာကသူ့ကိုတွေ့ခွင့်ပေးပါတယ်။ထိုင်ပါထိုင်ပါဘာကိစ္စပါလဲ။ထရဇာကထူးထူးခက်ပြပြမေးပါတယ်။ပီတာကလာရင်းကိစ္စကိုရှင်းပြတဲ့အခါမှာထရဇာလည်းအလုတ်ကန်ကိစ္စတစ်ခုကိုနားထောင်နေတဲ့ကဲ့သို့အေဒီအေဆန်နဲ့နားထောင်နေပါတယ်။နောက်ဆုံးမှာတော့မစ္စတာထရဇာကခံမြူးမြူးနဲ့ဂျိန်းအကြောင်းကိုကျွန်တော်ကြားပူပြီးသားပါ။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်စီလာလို့ကတော့တပြားမှရသွားမှာမဟုတ်ဘူးဗျ။ခင်ဗျားမယုံရင်စောင့်ကြည့်နေပေါ့။အဲခင်ဗျားပြောတဲ့ရိုမနီပကြီကားကြီးနဲ့ပတ်သက်လို့တော့စိတ်ချပါ။ထရဇာကပီတာကိုထူးထူးပြောပါတယ်။ဒီတော့ပီတာကမစ္စတာထရဇာကစူဆောင်းထားတဲ့ပကြီကားတွေကိုအများပြည်သူကြည့်နိုင်အောင်ပြပွဲတစ်ခုဖွင့်မလို့ဆိုဟုတ်တယ်လေဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပြပွဲကိုလာကြည့်တဲ့သူတိုင်းကိုဧည့်သည်မှတ်တမ်းစာအုပ်မှာလက်မှတ်ထိုးပြီးမှဝင်ခွင့်ပေးမှာဗျပြီးတော့ကျွန်တော်ပကြီကားတွေတက်လဲလိုအပ်တဲ့အကောက်ွယ်တွေလှုပ်ထားပြီးသားပါဟုတ်ပါပြီဒါဖြစ်ရင်ညာဘက်ကျတော့အဲ့ဒီပကြီကားကြီးကိုဘယ်မှာထားလဲချိတ်ရက်ပဲထားထားတာမဟုတ်လားပီတာကထိုးထိုးမေးပါတယ်ဒီတော့မစ္စတာထရဇာကရဲပါတယ်ကျွန်တော်ခင်ဗျားလူနုံလူအားတယောက်လိုများအောက်မေ့နေသလားဒီအတိုင်းတော့ဘဲချိတ်ထားပါမလဲဗျကျွန်တော်မှအလုံငန်းရှိတယ်အဲ့ဒီအထဲမှာထားတာပေါ့ပီတာကသူ့ရဲ့အလုံငန်းတွေကိုများစွာအယုံကြည်ရှိသူတယောက်တော့မဟုတ်ပေဂျိန်းကအမှုပညာသမားတယောက်ဖြစ်တယ်လို့ပဲအကျန်းဖက်သမားတယောက်ဖြစ်တာကိုလည်းပီတာကကောင်းကောင်းသိပါတယ်ဂျိန်းကပကြီကားတွေကိုစိတ်ဝင်စားခြင်းမှာစိတ်ဝင်စားပါလိမ့်မယ်စိတ်ဝင်စားတဲ့တိုင်အောင်လဲပကြီကားကြီးကိုခိုးထုတ်သွားဖို့ဆိုတာတိတ်တော့မလွယ်လှပြီအထူးသဖြင့်ညမှာခိုးဖို့ဆိုတာလဲဖြစ်တော့မဖြစ်နိုင်ပေဒီနောက်တော့ပီတာဟာဘာဂလီပန်းချံအနီးရှိဟေးလ်မီယာပြာခန်းကိုလာခဲ့ပါတယ်။အဲ့ဒီပြာခန်းမှာတော့ပကြီးပြာပွဲတစ်ခုပြုလုပ်နေပါတယ်။အပေါ့ဝါမှာသူ့ရဲ့နာမည်ကိုရေးထိုးပြီးတော့သူ့ဆုံတော့ကပြာကိုအဆောင်ဆုံတော့တူဖြစ်ဟန်ရှိသူကိုပြသပြီးတဲ့နောက်မှာပီတာလည်းအထဲကိုဝင်လာခဲ့ပါတယ်။ပြာခန်းထဲမှာတော့နာမည်ကျော်ရိုမနီပကြီးကားကြီးကိုတွေ့ရပါတယ်။ပြာခန်းထဲမှာလူလဲအတော်တန်ရှင်းလျက်ရှိနေပါတယ်။ဒါပေမဲ့သူစိတ်ဝင်စားတဲ့ပကြီးကားကြီးအနီးမှာတော့ပီတာတယောက်တည်းတော့မဟုတ်ပေ။အရေးအကြောင်းရှိရင်ပကြီကားကြီးကိုတည်ထုတ်နိုင်ရန်အခန်းအခြေအနေကိုလေ့လာကြည့်လိုက်ပါတယ်။အခန်းကရှည်မြောမြောတက္ကမကြီးဆိုပြီးသူဝင်လာတဲ့တက္ကမကြီးသဘောက်တာရှိပါတယ်။ပရင်းပေါက်တွေဟာတန်တိုင်များတက်ထားရုံမကတန်စကာခက်ဆစ်ဆိတ်ကလေးတွေကလည်းကတ်ထားလိုက်ပါသေးတယ်။ပရင်းပေါက်ကနေဝင်ဖို့ဆိုတာလေနည်းနည်းကလေးမှမလွယ်ပေ။ပရင်းပေါက်တွေဟာလည်းအခန်းလိုပဲရှည်မြောမြောတွေဖြစ်ပါတယ်။ပရင်းပေါက်မှာပုံခုစရာခန်းစည်းတွေတက်ထားခြင်းလည်းမရှိ။နေ့လယ်မှာနေရောင်မဝင်နိုင်ရန်ကာထားတဲ့ရင်းလိမ်များသာရှိပါတယ်ပီတာကိုလည်းတချို့ကစောင့်ကြည့်အကဲခတ်နေပြီးတော့ပီတာဟာအဲ့ဒီလူတွေရှေ့ကနေဖျက်လျှောက်ပြီးပြန်ထွက်လာပါတယ်ဂျိန်းကထရဇာရဲ့ပကြီကားတွေကိုခိုးယူတယ်ဆိုရင်တစစီဖျက်ထုတ်ပြီးမှခွဲ
Hulu pia nai mame. Di luma mahu ino eri biji gaji gu beni ne ma apin yao. Jei ini ne topi apu malai bi. Daga pita ya sih tegani. Senza tui koni jin pia pare. Di nado pita ha Scotland ya yongjo gu pia la ke bido. Tu ya kama ke tamnya alu di show ni pare. Di nado nileza sami subi pia tua la pare. Yani tau nai lau maro yong gu pia la ke bi. Jei ni ke sa gu kau ne gani pia pia lai pare. Tu si zema be menji tegani. Pita gu cha chen la ke bu amin yao la pare. Pidai, ngak kau kena lagi zangwa. Tuh telefon ani atanya khobarai. Pidai le senjana lantai, pi sen labi aku sen labarai. Hei kau pidai, tido masang ya rohu gua. Pelik minji kat lubiaro, pidai ga piang mi barai. Bahu sulurale minji. Oh, rumeniye pergi gaji lo piang tua bi. Di sekarang jaro pidai ha sekarang telo mama piang nai nobe. Mianu cang dana pelik minji ku cini barai. Beru apa piang tua rale minji ye. Longer ini naik walau kan impiak dua lah. Tua gua, biar gua yang tua biro, sengsang ni asyik dari sengsang ni. Namun ni kan cari kama, pidaie ni awak si modal kali ga, uye ni jaga ni hukui bishau ni pi labi. Nasib ni jama ro, biar boleh kama gua jauh tua bari. Pidaie ha biar boleh ni jauh lehnya asyik dari esau mian gua sisi mian lehnya asyik bari. Turut tengah ni mian yad mian garo, kayu yu kasin sini pi bari. Naik biar ni cah tu biro, sengam ni kan cari kama. Langkau ini gu jadi api terhari, tetapi jadi ludiau ha piabu gu jauh labi jo. Piabu gu wenji kuen tau ne lu piaja barai. Tuduh ya nama gu ro, toma mes lu ami bi barai. Tuduh ha rumine biji gaji ne pada bi jantin ludiau piajau. Biji weban isi ada ulai piajau asal ni gu si lehazwa piasu ke barai. Asal ni ha tuduh wadana uli gu tu ni jah piade dua, jauh ni babi. Tuduh sekarang ni alu nama ane xiang bi jaya zaman pi barai. Tajau tu je tu dua belas minit lepas, sekarang tu dua belas minit lepas, tu dua gua kena wing-wing bekerja barai. Tu dua belas gua bida gua biang biang barai kamera, bida gua. Adi doa biang biang sahun ni mah tu dia orang la. Ho barai. Tapi kamera gua sahun ni ya tu ni berdua mah lain mahu jauh la. Lain mahu jauh biang. Sekarang kamera ada demi kamera tene. Dah mah tu nak sahun ni minit lepas, cakap sahun dia jama gua. Saya biar bangun li. Pita ka biar lo, saung kau saung a. Jelo biar, puji ale biar kene umen tua bi. Romani biji gaji si ma, lompi di pi ni deh bone, ya jin ni deh. Eri cino a romani biji gaji a bone ma kapi thar li. Cik thar aga le mesin ni deh lama cik thar eh. Di lo boh asuhin jam ni kono belom ni ma boh biar. Saung niu eri biji gaji belau kau ni jangu. Tu dia teh biar bi thar tua li. Tu terdapat di mana mahu mengkli dia yau lari. Ini biji gaji uci biar ni biar. Ini mengkli yang nama uro, ini matan sauma elingku lupi thari. Dan ini mengkli yang pungman dengan belu ni le. Pita ka biar miro asau ngah sewi zawane. Oh, kau malih bah biar. Dengan kelih malih bah. Di nado asau ngah sebi biar bari. Apoji terdapat ni mah kelih malih ka tehu bin lajau. Di dua apoji ka kelih malih ku leji jau ne. Eri nama si kanggo piah biro, dekam aji gani puji ya terdua jauh. Dekam awan iku yau deka, ite gani biro, lakai muat tegu sweater lay bi, elu sweater sema, ite gani pesan mian jala jauh ne, pesan juzi diga semua masih de jam jam mama pian jeli asih jauh. Saun iya le tu ya pesan iku, wain bi lakau bija jauh ne, puji gale jesu din sega piah bi, terdua jauh piah bare. Di lo puji terdua biro macam ima be, ite ya kelima liya asih pian terdua labi. Romney biji gaha benih amat hati lelu layau mimian jauh. Di kah asal ni le, akan lemah si jauh biasa bi lay piari ekama. Biji gaha umat dua orang be, kat hari bangji kuda dua orang jauh biasa. Biji gaha tegai be masih dua be, bangji kuda dua orang ekah. Tu biji gaha ni amat si de, nayam bomaro. Satu yang macam ni amat tapi de, satu yang gua liga kuda dua orang lelu asal ni gaha biasa. Tapi mele tu doha semu show be lay sya jauh ne. Telefon ni ni zon petana pelik di gu lelai encang jajau. Biro khasosowa terdawar apujiu le laisha jadi jau ne. Tapi metru atau muriha alun cini piya jau pian biar bari. Pagi panjang tema asang jani le pelik garo. Tu apujiha taxi dzibo gu terdawar gu nyelai de lu biar bi. Tapi met taxi nama gu rom mami lu biar bari. Asang ya sekar asu maro pita ga. Tapi yang kelima gayo. Kelima liaro pian dawar biar. Piagan ni makan alih ni bimbang sama cakap lagi. Di kelima yang lain sahro, ini makan sahur yang masih barai. Tapi memang di kau malia le, di biji gaji ubenelu bimbang jual naik ubiak dijari.
Ini buat hara le, kamu tu dole. Tercakap buat sari le, nui ada mah buat dek buat sari. Terlalu ciri juga pun bagi kajiu. Peni ni mah tu cuma tuan ibu. Di nado pita ha, kan ego main labi. Bagi kapa ngu cibare. Bagi kajiu, pampa beli nada kani piaya jutua jen piare. Pita ka, kan pampa beli ku show ciri tengah. Pama tu jara ramatui abe. Tapi melalui tu tercakap solo. Bagi kapa ngu si mah cian ide, akhiri cangku dah tui abare. Eh, amuga. Pandai di mana wisak guru di guru tuai de amu pihpari. Eri akli alway bi, tercah bah maro matui abe. Misalnya tres agaroh tu ye biji gaji piang sungguh arit ayah. Engiri ro mat pihla abe. Terinzari ha tu biji gaji ye cangu acetuin jidari akah maro. Biji gaji ye tembo gu misalnya tres ale tabo bau labi. Biji gaji gu piang tuai ye thaytin dalau sungguh bi me lu cinya mari. Romani biji gaji piang sungguh kaisa ha. Kalau di ekam hari ni, niya semua biasa ada ni nampu pelah barai. Terinsa kolan ni malay, amye palu ni barai. Apa orang mungkin sengsan thaulan ni turu, Taiwan malay, sekurangnya kau musi ada ku pelu ni badi de. Mungkin bila par gu mian galai, akem pelbara niya gu jauh laja bi, amyu amyu Twitter timin jah pija barai. Pita garo esnya mah Twitter leisan aku gu kuyu kebi, eri leisari Taiwan tengah nilong leisha barai. Tapi melay leisari mah. Jidat hari, Mr. Smith suri apuji gubeh pipi, kelima lagi gubeh pipi, pemaham shalu matui bi. Pita ha, kimpi bawa ngene pada biro, tu ye timin je abis zongu, songtau cok yongu timbia barai. Apuji ya tetap me yang biar lu layda abya, asal niya tu tengah me kimpi biro, tu asal jine yang termin luda. Tu nama asal ni melaya yang sekarang jori shiwi termin shopian ni dah, asal ni shopian yang berji penyane pada lu li shopsi ni deh li. Biro dua langkauji ubat haro tu tengah makan siang, kahne u show biro, wenji bintu lari. Tapi lu biar apa biar? Tu dua makau malia wen lari, lala bapa cengai lu tua rabe. Lu dah kain alir dia ro, toro tidak deh biar. Asal ni apa ibu bo ayun say biro, apa ibu pihon tua tua rau dri taro. Kelima lia baji gau bau nai piatu tua re. Pemahat apa aje dale? Dama mahu baji gau belu lu biju tua dale sura. Enam kita na apa biar? Tugu pemaroh kelima beni ne mahu api maju tuanai mu. Asal ni alat lube yusa jari. Eri USA lawsi dia berjaga juga peni tercakup kami jenak kurema. Sami faji bibi. Pampu baji peni lebiya. Dalam pampu ani raju asal ni alat beni ne madri matami beni mama hubu. Tapi ni zaman orang bidae. Eri gomali apa dulu le? Satu yang macam mau apa? Ah, macam ni nak gua. Pelik menjaga telubi orang bidaga biu mari. Di nado pita ga, mengkali kan yang dia opu di tengah yang luar ramah kebu menji terluai bare. Kamu tu dolio wo, jis milih cilaing kelima li dia luar temi jama wo. Piro di situ yang macam sura imbatan limian eh menji ye. Tapi ni sama orang gua, di baju gaji upaya ubi berhenti bawa ni dia yau kulan pelain yo, macam ni mula. Pita ga kau yang lain bare, dah lecun orang senja jibar eh menji, berhenti bawa dia pita re piya. Piro tanza karya le terhadi re. Beni ni mah beri muka terlalu macam ni mu. Kau malaya baju kau sahun si mana dan ni mahu dan ini terlalu apa yang ame. Biro mah tu mati dia awak ni romani baju kaji pemalai lu lami lemeh. Tiro sahun ni alu alu akan ni ubi wenja meli. Eri romah tu buat terlalu apa yang ame. Tahu mana lau do sahun ni le lu mian tua jari li. Biro mah kau malai ulai sajara. Tapi lepik daye sahun dia awak ni buba mician si daya macam ni mula. Pido pido malai menji. Tapi memang Eddie mata muncari asal nengah, jenis hari ni pada bila mah sonthe mesti mubiah. Turu alung hata ni meyan leluri jibe. Biro turu dekhi Mr. Treza apa malay, turu tesasi jabari. Hobi leh bida. Tapi yang leh dia mudah mian berjaga jiu balu malay. Jauh lu lepas mama hobi, jauh mesuran itu panlu ya bila. Tiro bida ka piu mian piu bari. Pei jauh leh malay, berjaga piu abis sungguh juma boh menji. Jenaroh di kesana pada bi, jenaroh ini kau nak ni deh biar. Tapi memang belum berpikir, mami naik nobu luro, macam jenis ni bu. Jenaroh jual saji jenis ni. Ibu lagi bidaya, sungguh ale mimi mimi ayam masuk lor, main tenderu hujan huma be. Di lor sungguh di bari lah terdor ma, main tu mimi pamo, mahu mula. Tanya biar mimi, hari maji. Bidaga terdor biar biar, aitega cina dzangu terbi biar bari. Cina garo awal time pi bari. Great Pantan Lama Shire Khaleesi Yonggu Pao Ngarang Luna Me Soye Paji Gaji Gu Piyan Poo Be Mi Tabautu Lama Yitu Ra Neta Piyan Ne Paji Gaji Gu Yau Piyan Poo Be Mi Satu Yame Cheng Todo Paashi Baare
Tiro Treasure apa biola? Lumer deh lah. Tuga leh terbaru dulu ya. Pangarang lumer sura si orang komedi dream hu cangca lagi bibi. Biro tu studio macam jeng biola gua terbaru tu jang terhina ide mac cje bibian cina lima. Yang ni tahu naik kamera cina zat sang nak tayar lah biar mari. Eri cina ngaroh pita tengu yau lah jeng pebari. Studio macam jeng hati mune petabi pita kain dua ni dagu kau zat isi tabung bobari. Cina ni mah balari cedi garo. Seni nyasenai mah bagi gagu piantami. Piagan ni mah senin si bazi. Lu adi piensen hu miagu lu thaba. Jadi jeng mah cuma lama lu bazi ni. Mi ang pama. Studio macam je. Di cina ha, sarai jiga ni bida sen bepo lai cem pebari. Bida le lu adi piensen hu rego piulau ni beme. Studio macam jengu mili me luro. Mianin cemas si be. Di nado bida lu lutai ha, kamamam pieni de. Mr. Trezai akan ni mah sumi jamari. Lagau luha Peter ne sundang niya Mr. Trezaru pihbari. Mr. Trezaha tu tengu yau lari tu dia gu, niaswa ye matang hame, si bian leh jitu leh gu pahalu ni bari. Turu bian piagan sound ni, kali si yang ucu ye komedi luji tu ule, tu yau si ni bari. Di nau Trezaga, jaya tu guna lali me luthen lah, cenora tu dua bujine bia, cenora pemaro amat amat jodoh rabe. Tapi me cenora tu agama matang bahu. Trezaga dulu biar orang pita ga. Dia ni malah macam mana, tu pelik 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 kotari. Lain ni malah sungau dia, sungcah hari. Tapi memi busurah rojono dijawab tamu macam mubia. Tuah le, emang kaya kadali. Tapi le inspektor ye, labu le tu goyo. Trezaga dulu biar bare. Pita ga kau yang lagi biro. Labu le luah le, sarai ga pisin pisin mabo. Mending aja tu yang sungau yang cukup jangan jauh sahaja tengok biar tak bibi. Atuh tu pihon pasai lada tu dia duri deka. Mending aja tu yang jangan jauh ibu bali. Cina tu ni si pihon si kujang a si naik tu dengan gugaya bari. Tapi mes tu yang mes cengur orang menyia dibi. Nanti ngam ni kan cari kamaro. Teka kani kau lang dengan gugaya bari. Pita kali teka aku pun bibi bari. Tapi maro cina pula lunge li dia upi bari. Pidaga jenang sa ego jupun miro, tercemnya ye lay bare. Pidaya jedanga mionje kene jedan, an oci mune jedan miobare. Keh, bujinga rupu dua bibia. Baba, babiore. Trezaga an odji miobare. Lala, ceno piame. Pidaga Trezane dekuat cahdu ego, alta bujibia kene ego kau dua bare. Bujinga naya mamaro halahin limpini de, bujinga bauni si ni bare. Tinado pidaga akan somasi de, beri mau debal si ego shau dua biro. Hari mahabia, bajiga asal ia di ni mahabe si ni dah. Bego matu mudah abu. Pita ga lagu miao biro, jenlegu aku swecha lagi bare. Tapi bini jenlega aku jalari akaro, aluha amini dan piulai mija bare. Jenleg temaro tidak soal lihatare, nama jo jepin bajiga jia, akhirnya cawne tuilah si ni bare. Bajiga panglu jia si ma aku tuilai dia, ceno tuige mibu kau ni abia. Telau cingdo doli tu ma, telau memian lau nai ni sudaro, an oze abe. Tapi memang lama suri nol eh, pihai mari. Di muda mian bagi kau akan tegu jual eh biar, jenlegu pihcha eh. Biro jenleg mah tu ane cebi jenlegu pihantin lagi deh. Ibu ni, di jenlegu swecha lagi melu budu temle. Bagi kau di piagan eh jenleg tema we pada biro. Mr. Trezaga lumu yulu lagi biro debut biran eh. Pada hari ni aku sana pu biro di bilai dabe biar. Dole topa biro jenye. Okay, bagi mian, di ni tensa begi re, studio mac jeing sura, pada bian sungau zalan sa sungaroh, di mabe pisau nabi pih barek mian. Abi nasi ngejar re, perita mian alungu, Jesus tu betin si barek mian.